Młodość, radość i świeżość to trzy cechy, które opisują moją dzisiejszą bohaterkę, która pochodzi z Kijowa. Cześć Lili. Dzień dobry. Bardzo miło mi Ciebie tutaj gościć. Mówisz świetnie po polsku. Dziękuję bardzo. Uczę nadal język polski. Cieszę się, że ten wywiad będzie prowadzony po polsku. To pokaże Twoje umiejętności. Tak i plus nauczenie języków obcych to jest moje hobby i jeden z nich jest język polski, to tak, będzie ciekawe. Lili, bardzo ładnie wyglądasz. Chciałabym zacząć od sukienki, którą na sobie dzisiaj masz. Czy możesz coś opowiedzieć nam więcej o swoim stroju? No to jest raczej rękawa bardzo w tradycyjnym ukraińskim stylu i w Ukrainie to się nazywa jako wyszywanka. Czasami jakby te wzory są robione ręcznie. Akurat u mnie nie jest ręcznie robione, ale jakby zazwyczaj to jest takie tradycyjne ukraińskie ubranie. Sukienka jest w nowocześnionym stylu i po prostu tylko rękawa jakby przydają taki etno motyw. Zazwyczaj u nas na różne święta, na przykład na Dzień Niepodległości lub na święto Konstytucji Ukrainy, zawsze Ukraińcy ubierają się etniczne ubrania i wychodzą na główne ulice, spacerują z dzieciakami. To jest taka jako tradycja, można powiedzieć. W maju raz w rok też mamy taki dzień wyszywanki, w którym akurat prowadzimy nawet takie masowe zachody w tradycyjnym ubraniu. Czy na ten dzień wyszywanki wracasz na Ukrainę? Nie, ale jeżeli będzie lub Dzień Niepodległości Ukrainy lub jakieś święto, to ja założę do pracy sukienkę. Wiesz, my kobiety lubimy rozmawiać o ubraniach. To jest taki nasz temat i właśnie chciałabym porozmawiać o stylu ubierania się. Czy to, co obserwujesz na ulicach Gorzowa, Polski, to styl podobny do tego, co widzisz na ulicach Kijowa? Zauważyłam, że Polki wybierają więcej wygodniejsze ubrania, czyli jakieś tak troszeczkę na sportowo, casual styl, coś takiego. Bardzo rzadko widzę kobiet w szpilkach, może w większych miastach jest, ale akurat w Gorzowie bardzo rzadko widzę panie na szpilkach, w sukienkach, chociaż w Ukrainie w większości jakby lubimy zakładać sukienki lub spódniczki i chodzić na obcarzach, jakby i plus ja też to uwielbiam. Nie wszyscy, ale można powiedzieć większość. Ja staram się chodzić w sukienkach. Więcej mam sukienek na lato, na taki ciepły okres czasu, ale jakby czasami mi nawet w pracy jest trudno, bo kiedy ja przychodzę w sukience, wszyscy reagują tak, jakie nie wiem, gdzie jestem ubrana, chociaż dla mnie to jest normalnie. Wróćmy do Twoich początków w Gorzowie, w Polsce. Przyjechałaś do naszego kraju w bardzo młodym wieku. Tak jakby opuściłaś dom rodzinny. Czy możesz powiedzieć, jak wyglądały te początki tak naprawdę? Przyjechałam do innego kraju, bo 25 lat urodziłam się i mieszkałam w Kijowie. I przyjechałam do Gorzowu, nic nie wiedziałam i bardzo cieszę się, że w ten moment poznałam bardzo dużo znajomych Polaków, którzy mnie wspierali. I nawet kiedy ja rozmawiałam w języku polskim, i ja bardzo bałam się rozmawiać po polsku, bo poprzednio kiedy studiowałam się na uniwersytecie, to ja uczyłam się język polski. Po prostu to było moje hobby. A kiedy ty przyjeżdżasz do kraju, jesteś obcokrajowcem i rozmawiasz z osobą, która uczyła ten język w podstawówce, jakby od samego początku, to jest taki strach w ogóle mówienia, czegoś powiedzenia, że jeżeli powiesz coś nie tak i ta osoba nie tak to przyjmie. Ale jakoś poszło powoli. Najpierw bardzo mi nawet głowa bolała, bo na początku w pracy na jakichś spotkaniach mówiłam w języku angielskim, chociaż słyszałam naokoło, wszyscy mówili w języku polskim. I nawet kiedy było do mnie pytanie, to było po polsku, odpowiedziałam w angielsku. I to było bardzo trudno się przyłączyć i zawsze chciało mi się w swoim ojczystym języku mówić. Ale teraz już tego nie czuję i jakby wszystko jest okej. I bardzo cieszę się, kogo poznałam tutaj w Gorzowie i bardzo dziękuję im za wsparcie. A jakie różnice dostrzegasz pomiędzy Polską a Ukrainą? Kijowem, wiesz, jest ciężko mówić o tak dużym mieście jak Kijów, to jest stolica i ciężko porównywać. Na samym początku, jeszcze byłam młoda, ja bardzo porównywała Kijów z Gorzowem, szukałam jakiegoś podobieństwa, chciało mi się znaleźć coś takiego, jakby czegoś podobnego, żeby czuć siebie jako w domu.
troszeczkę później zrozumiałam, że to nieporównywalnie. Gorzów jest takim cichim, malutkim, ja bym powiedziała rodzinnym miastem. Kijów jest naprawdę bardzo większe miasto i jakby to nie do porównywania. Jedynie co, to ja zawsze żartuję, kiedy zaczną się chodzić tramwaje w Gorzowie, to akurat w Kijowie taka sama będzie marka tramwajów jak tutaj w Gorzowie. To ja zawsze śmieję się i mówię swoim znajomym, że Gorzów będzie podobny do Kijowa, no chociażby na troszeczkę. My w Gorzowie mamy bardzo dużo Ukraińców, ludzi z Ukrainy. Pracują praktycznie wszędzie. Pewnie w miejscu, gdzie Ty pracujesz, też Tak, jest jest ich wiele. My chyba nie do końca znamy tę kulturę, mimo że jesteśmy nią otoczeni. No, kultura jest tak naprawdę bardzo podobna. Czasami jest jakby różnica w religii, to jest 100%, różnica w świętowaniu, ale na przykład jeżeli tam jest Wielkanoc, tak, to u nas jest za tydzień później Wielkanoc. Czasami nawet dowiaduję się, że jakieś dania polskie bardzo podobne są z ukraińskimi. Czasami jest odwrotnie bardzo, ale no jakby to zależy, ale jakby Polska jest bliżej i jest więcej podobna do no jakby do kultury ukraińskiej. Co z typową kuchnią ukraińską? Co polecasz? Co polecam? Polecam prawdziwy barszcz ukraiński. Próbowałam kilka razy w Polsce go, ale troszeczkę jest kwaśniejszy smak ma. Polecam jakby prawdziwy z bułeczkami, z czosnkiem. Barszcz ukraiński z śmietaną, z podgrzybkami. No, raczej więcej z prawdziwkami my gotujemy. Podgrzybkiem nie tak bardzo szanujemy, jakby zbieramy, ale więcej szanujemy jakby prawdziwki, grzyby. Co jeszcze? Może być banosz. To jest takie kasza z kukurydzy, z słonym serem i z szkwarkami. Po polsku też jest takie słowo szkwarki. No to właśnie takie tradycyjne ukraińsko-zachodnie danie, można tak powiedzieć. Też bardzo fajnie, bardzo smacznie. W kulturze ukraińskiej też mamy pierogi, tylko nazywają one się u nas wareniki i bardziej lubimy ich z kapustą. Też lubimy ich jako pierogi ruskie z ziemniakami i z serem, ale też mamy to w kulturze, tylko troszeczkę, czasami mogą być nawet na słodko, z wiśniami, z jakimiś jagodami innymi. Też to lubimy. No, to wszystko myślę. Może jeszcze sało. To jest takie część od świnki, którą my jemy, po prostu ona jest jakby solenina, można tak to powiedzieć. Bardzo też smaczna. Czyli ta kuchnia jest bardzo podobna, to są trochę tłuste dania. Czasami, ale w Polsce by też nie powiedziała, że jest dietetyczne danie. Też bardzo dużo jest takich jakby tłustych dań. Lub zupa grzybowa z grzybków leśnych też jest bardzo popularna, też fajna. Lub kasza z dyni na słodko z ryżem. Tego nie znam. Właśnie zauważyłam, że kiedy mówią, że gotuję na przykład tam kaszę z ryżu do swoich znajomych na słodko, oni mówią, co? Można to przygotować? A jak to się smakuje? Jakby wszyscy jeszcze nie słyszeli o tym, dlatego właśnie jest i takie danie. Lili, Ty bardzo dużo podróżujesz. Ja wiem. Tak, ja uwielbiam podróżować. A czy zdążyłaś już zwiedzić całą Polskę, czy jeszcze coś Ci zostało do odkrycia? Nie, ja kiedy tylko przyjechałam, ja była bardzo ciekawa i robiłam takie wywiady u Polaków, jakie są 3 najwięcej ulubionych miasta wśród Polaków. I mi powiedzieli, że to jest Wrocław, Gdańsk i Kraków. Ja już odwiedziłam Gdańsk i Wrocław, ale Kraków mi jeszcze został. Planuję akurat na ten urlop na kilka dni pojechać do Krakowa, zobaczyć Wieliczkę, bo wszyscy mówią i poradzają tam pojechać. I jeszcze chcę do Toruniu. A tak akurat takie główne miasta już zwiedziłam. Czyli został mi tylko jakby Kraków z takiej trójki. Jeszcze byłam i w Szczecinie, i w Poznaniu, i w różnych miastach, i w Łodzi. I też Twoja praca to też jest podróżowanie, pracujesz w międzynarodowym środowisku. Zawsze wiedziałaś, że chcesz pracować w takim międzynarodowym środowisku z ludźmi z różnych krajów? Tak,
Tak, bo mi zawsze było ciekawo poznawać tradycje, kulturę Polaków, różnych narodowości. Dlatego ja i mam hobby języki obce, bo kiedy ty zaczynasz mówić do osoby w jej ojczystym języku, na przykład z Polakiem po polsku, z Hiszpanami po hiszpańsku, tak, to inaczej się przyjmuje i ty po prostu jakby możesz więcej poznać kultury, obyczajów, jak to się dzieje. Mi zawsze to było ciekawe, jakby podczas podróżowania jakby ja nie tylko zwiedzam, gapię tam, a jeszcze jakby poznaję tradycje, obyczaje, jedzenie też oczywiście. I rozmowy też z osobami lubię bardzo zostawiać na Airbnb, kiedy ty możesz z właścicielami mieszkań porozmawiać i oni doradzą, w jakie knajpy, w jakie miejsca pójść, żeby zwiedzić raczej jako osoba, która tam się mieszka. Jak się relaksujesz po ciężkim dniu w pracy? Jak relaksuję, ja uwielbiam uprawiać sport i uwielbiam jogę. Staram się chodzić 2 razy w tygodniu na jogę. To jeszcze poszło z Kijowa. Jeszcze tam zaczęłam się jakby uprawiać jogę. I po prostu jeszcze uwielbiam pływać. I to akurat najwięcej ulubione moje miejsce w Gorzowie. To jest basen. Jakby kiedy ja pływam, ja zapominam o wszystkim. Mi nie interesuje, co się dzieje naokoło, ja po prostu pływam i mi się podoba to. Mi się podoba jak te ruchy i tak dalej. Uwielbiam pływać. To jest jakby moje też hobby, można tak powiedzieć. Jak często wracasz na Ukrainę do Kijowa? No, staram się gdzieś raz na 3 miesiące przyjeżdżać. Czasami mam szczęście i mam delegację do Kijowa. To ja po prostu przyjeżdżam do Kijowa, zostaję u rodziców, no jakby i paralelnie też pracuję. Ale tak, staram się przyjeżdżać, bo tęsknię, bo w większości jakby takich wspomnień, sytuacji życiowych i tak dalej, to mam jakby z Kijowa, bo 25 lat tam mieszkałam i akurat, no tak. Czy rodzice byli w Gorzowie? Tak, byli oni gdzieś 1,5 roku temu. Tutaj na początku, jak tylko relokowałam, to bardzo się denerwowali, że inne miasto i jakby, że ja najmłodsza jestem w rodzinie i wyjeżdżam, jak to tak. I akurat kiedy odwiedzili mnie, zobaczyli, że Gorzów jest cichy, spokojny, akurat europejski jest też bardzo cichy i spokojny, to uspokoili się i już nie nerwują, że coś się mogą być nie tak ze mną. Czyli są ogólnie spokojni i bardzo im się spodobało też w Polsce. Zwiedzaliśmy naokoło Gorzowa, byliśmy w Szczecinie, w Poznaniu, w Berlinie. No, bardzo się spodobało im. Lili, ja mam zadanie. Ja zawsze daję swoim gościom, mam taką magiczną kulę. Zawsze ją nazywam magiczna kula, nie wiem dlaczego. Tu są pytania. Pytania są różne odnośnie języka, Gorzowa. Wybierzesz sobie Tak. karteczkę? Tak. Przeczytaj pytanie, proszę. Nazwa rzeki w Gorzowie. Proste chyba. No, to bardzo proste, to jest Warta. Oczywiście. Wszyscy wiemy, którą rzekę. Super, dziękuję Ci bardzo. Nie ma za co. Dziękuję bardzo za zaproszenie. My dziękujemy, że dowiedzieliśmy się trochę o Twojej kulturze. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny odcinek z kolejnym bardzo ciekawym gościem. Dziękuję.